Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu ganh gorngv, haaix dauh kouv naanc, nyie ga'naaiv nyie dorh gunv daaih hitv yiem yie. Ninh bun mbuo duqv hitv kuonx daaih sienx Ziouv, daaih lorz Ziouv, daaih hitv yiem Ziouv nyei. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx jiex. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, daaih hitv yiem yie, zorc yie nyei ndiangx gaax gaax jienv cuotv yiem yie. Mbuo ziouc duqv zien baengh orn. Weic Yesu zoux ziangh gong, mbuo hitv kuonx yiem Giduc. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx jiex. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, ganh daaih hitv kuonx, daaih sienx Ziouv Yesu duqv bieqc hitv kuonx dorngx. Haiz kuv fienx oix zuqc sienx, maiv dungx ngaih nzauh heix zaih piatv tin-dorngh orn-lorqc dorngx. Yiem baamh gen maaih kouv naanc, maaih sin hnyouv lingh wuonh kouv. Mbuo nyei hnyouv gengh ngorc, oix mingh tin-dorngh guoqv. Yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz yiem nyei dorngx. siang ziangh maengc, daaih zipv Ziouv Iu-Mengh nyei Tin-Hungh. Maaih diuh domh nor liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kouv, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceix jienv Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Singx Lingh zoux gong-fiouv mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv zorqv longx yiem Ziouv Yesu. Oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, ziangh maengc se yiem Iu-Mengh nyei Ziouv. Maaih diuh domh nor liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kouv, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceix jienv Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Maaih diuh domh nor liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kouv, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceix jienv Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Se gorngv jangx nqaatc, se gorngv maaih nzauh, zipv Ziouv zoux Iu-Mengh nyei nyanc hlo. Ziouv gengh hnamv mbuo, Ziouv maiv buangh mbuo, Ziouv ninh zoux Iu-Mengh nyei nyanc hlo. Ziouv ninh zoux Iu-Mengh nyei nyanc hlo. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yiem yie nyiemv nyei dorngx, dorh taux wuom-sienx nyei ndoh hlen. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv gan jienv yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv longc biaav-mbiaac caux ndaamv ngauh njaaux yie. Yiem win-wangc nza'hmien Ziouv benx ziangh nyanc hlo. Ziouv longc youc hietv yie m'nqorngv. Weic Ziouv yietc liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie nyei zanc buangv liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc dorngx. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng. Weic Ziouv ganh nyei sic nzengc mbuo, Ziouv yienh yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng. Weic Ziouv ganh nyei sic nzengc mbuo, Ziouv yienh yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yaac zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh hec. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh zien hnangv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien meih dunh yunh baengh fingx, longx jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yie. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doic deix juov mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangh jienv mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangc, zoux ndaauv gauh dorngx yiem nzauh nyei horngh. Zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh, Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaam yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih daic weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih hnamv hingh jiex mienh nzengc daaih nyei qaqv. Meih bungx nqoi ndouv yie nyei zuiz-lingh. O Ziouv, dongh zuov yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Ceng yie mbuo Tin-Hungh, laengz zingh meih njoux en, laengz zingh meih hnamv, laengz zingh meih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv mienh nyei Ziouv. Laengz zingh meih zoux mbuo Hungh, maanc hungh nyei Hungh. Meih dongh jiez gorn setv mueiz nyei Ziouv, yie mbuo a'hneiv haic. Norm hnoi meih bun norm qangx, norm ziangh hoc yie mbuo juangc jienv jiu-baang doic duqv ceng meih. Ziouv aac, mv daan mbuo jiu-baang hnangv, maaih ziex norm jiu-baang nyei yiem naaiv baamh gen. Tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh goux jienv, dorh jienv norm ziangh hoc bun ninh mbuo yietc zungv longc ninh mbuo nyei nzuih, ninh mbuo mbietc ceng meih, longc ninh mbuo nyei hnyouv daaih buoqc zaangc ceng meih, Ziouv aac. Yaac yie mbuo zuiz-mienh oc, Ziouv Zaangc Diex, tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo za'gengh zoux nyei ziex nyungc mv puix meih, mv baac Ziouv aac, tov meih ganh Singx Lingh gunv jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih gan horpc gan longx meih, bun yie mbuo buatc taux meih Ging-Sou nyei waac daaih longc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih mbenc yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih zipv meih nyei guoqv, zipv meih nyei fuqv oc, Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux yie mbuo ganh naaiv Meigaa deic-bung naaiv zungv waaic gau, za'gengh waaic nzengc aqv. Ziouv aac, meih zeix daaih nyei naaiv baamh gen meih mv oix bun hnangv nor waaic, mv baac weic naaiv zuiz bieqc naaiv baamh gen daaih bun yie mbuo benx zuiz-mienh daaih, yie mbuo zoux zuiz waaic, naaiv baamh gen gengh waaic haic norm ziangh hoc, Ziouv aac. Yie mbuo yaac buatc taux naaiv gunv naaiv Meigaa deic-bung nyei jien fouv yaac ninh mbuo gengh, ninh mbuo nyei leiz yaac mv haih longc mv horpc mv ei Ziouv nyei leiz daaih bun waaic nyei mienh bieqc naaiv deic-bung maaih ziex nyungc waaic daaih. Ih zanc naaiv bun taux meih nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv Meigaa deic-bung zungv haiz kouv gau naanc gau ziex nyungc nyei oc. Ziouv ganh bun Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv jien fouv yiem naaiv Meigaa deic-bung, bun ninh mbuo haih longc duqv horpc Ziouv nyei eix, longc duqv horpc Ziouv nyei leiz daaih gunv taux Meigaa deic-bung. Ziouv aac, cuotv liuz naaic yie mbuo yaac jangx taux Ziouv nyei fu'jueiv yiem naaiv baamh gen camv gau leih go Ziouv weic zuqc mv deix baamh gen nyei ziex nyungc baeng zuqc ninh mbuo nyei m'zing buatc fai baeng zuqc ninh mbuo nyei hnyouv oix fai hanc ziex nyungc naaiv baamh gen daaih ninh mbuo leih go gau Ziouv. Mv daan hnangv nor, dongh mv deix wuon-baengc daaih aengx nqaeqv jienv ninh mbuo, dorh mv deix wuon-baengc jaiv sin yaac maaih nyei. Ziouv aac, Ziouv ganh Singx Lingh fingv ninh mbuo, nyie ninh mbuo daaih bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv, zeix ninh mbuo daaih mv gunv maaih hnyouv ndongc haaix kouv ndongc haaix naanc ninh mbuo, mv baac longc ninh mbuo nyei maengc daaih lorz Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, ceng Ziouv, bungx hnyouv bun Ziouv oc. Yie mbuo juix mv deix yietc zungv mau nyei mienh bun Ziouv. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yaac jangx taux meih nyei haengh douh nyei mienh dorh meih kuv fienx guinh naaiv baamh gen. Ziouv tengx jienv bun mbuo oc, mouz fingx mouz nyungc mienh dorh Ziouv kuv fienx, bun Ziouv kuv fienx buangv naaiv baamh gen dongh duqv haiz nyei, ninh mbuo yaac daaih zipv Ziouv zoux ninh mbuo njoux Ziouv. dongh mv haiz nyei Ziouv kuv fienx taux ninh mbuo normh mingh, haaix dauh mv haiz fai yaac duqv haiz, haiz nyei ninh mbuo mv zipv wuov deix wuov, ninh mbuo yiem ninh ganh ndaam-dorng Ziouv aac, yaac tengx jienv bun yietc zungv Ziouv nyei fu'jueiv naaiv baamh gen dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh Ziouv aac, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz daaih lorz Ziouv oc. Bun ninh mbuo haiz liuz Ziouv kuv fienx Ziouv aac, cuotv liuz naaic ih hnoi yie mbuo yaac jangx taux mbuo ganh jiu-baang maaih ziex dauh nyei maaih lamh mun, maaih deix ninh mbuo oix daaih buoqc zaangc Ziouv, mv baac ninh mbuo nyei sin zaangc ziouc mv wangc siangx, haih daaih mv duqv. Maaih deix ninh mbuo maaih camv nyungc gong zoux fai, mv deix Ziouv ganh yaac tengx jienv bun ninh mbuo maaih lamh mun nyei dinh norm qangx Ziouv yaac tengx ninh mbuo haih longx daaih, bun ninh mbuo daaih buoqc zaangc ceng Ziouv. Ninh mbuo maaih camv nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, mv deix Ziouv tengx ninh mbuo jaiv nqoi ninh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv oc, bun ninh mbuo duqv maaih orn-lorqc njien-youh nyei dinh norm qangx haih daaih lorz Ziouv, ceng Ziouv, yiem Ziouv buoqc zaangc dorngx oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix mingh muangx Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv ganh yaac tengx jienv bun meih nyei bou taan meih kuv fienx daaih njaaux taux yie mbuo jiu-baang, njaaux taux lungh ndiev, bun Ziouv kuv fienx gormx lungh ndiev mouz fingx mienh duqv haiz, yaac bun yie mbuo jiu-baang doic duqv haiz daaih longc yiem yie mbuo ganh nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih henv, bun yie mbuo haih fingv nyie daaih gan longx Ziouv oc. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo, yie mbuo tov yiem Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh haiz laanh mienh kouv daaih hitv kuonx yiem Yesu. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv lorqc. Haiz laanh mienh kouv daaih hitv kuonx yiem Yesu. Matv^tai Sou 11 zaang 28 yiemc mingh taux 30 yiemc. Maaih Ging-Sou deix koi daaih mbuo mangc jienv yie doqc mbui nyei cuotv daaih. Liuz doqc mbui nyei hnangv zinh ndaangc maaih dauh Janx ninh gorngv nor, mbuo oix haiz Ziouv nyei qiex oc, doqc mbui nyei cuotv daaih. Mv baac se gorngv mbuo oix haiz Ziouv gorngv waac-sapv, doqc faix nyei duqv mi'aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc mbui nyei cuotv daaih oc. Matv^tai Sou 11 zaang 28 yiemc mingh taux 30 yiemc. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie nyei hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Weic zuqc yie bun meih mbuo norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh bun nyei ndiangx-gaaz gengh kuh gaaz yaac heng. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv oc, bun mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, dongh mbuo nyiex nyei ga'naaiv hniev, bun mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo maaih ziex laanh mienh zueiz jienv naaiv ih hnoi, Zaangc Diex, gengh nyiex ga'naaiv kouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih ziex nyungc hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Maaih deix zuqc kouv weic zuiz, maaih deix zuqc kouv weic mienh, maaih deix zuqc kouv weic mienv, maaih deix zuqc kouv weic waaic nyei hungh jaa cuotv lingc cuotv leiz daaih hoic sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv haih nyiex duqv, bun yie mbuo haih hingh dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, dongh yie mbuo nyiex jienv hniev nyei ga'naaiv, bun yie mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem Ziouv nyei zaux-mbiec ga'ndiev, Zaangc Diex. Ziouv aac, meih njaaux yie mbuo gorngv meih bun yie mbuo nyiex nyei se heng nyei ndiangx-gaaz, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yie mbuo hiuv duqv gorngv mv hnangv zinh ndaangc zaangc zienh fai hnangv Faa^laa^si Mienh dorh ziex nyungc leiz-latc lingc hniev nyei daaih ngatv jienv I^saa^laa^en Mienh. Yie mbuo hitv yiem Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv daan hnangv, yie mbuo yaac bangc Singx Lingh zoux fin-saeng longc zien leiz njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie nyei hnyouv, mv daan hnangv bun yie mbuo hnamv nyei jauv, bun yie mbuo haih haiz Ziouv ih hnoi, Zaangc Diex, haiz Ziouv tong taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie nyei nzuih douc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac bun dongh haiz nyei mienh, bun ninh mbuo yiem m'normh haih haiz, mv baac bun Singx Lingh yiem ninh mbuo m'normh haih dorh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih haiz nyei jauv, bun ninh mbuo haih dorh mingh zanc jienv yiem ninh mbuo hnyouv, Zaangc Diex. Gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih bun yie mbuo nyei ndiangx-gaaz se heng nyei yaac hungh hec nyei gaax yie mbuo nyei jaang, Zaangc Diex. Kungx meih nduqc dauh hnangv zoux zien leiz zien jauv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv kungx yangh Ziouv diuh jauv haih mingh taux dorngx, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Yie mbuo duqv zueiz jienv naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo se yangh mv diuh jauv. Yangh mv diuh jauv nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc daaih yiem yie mbuo nza'hmien, Zaangc Diex. Bun yie mbuo faix fim nyei mangc dingc Yesu Giduc, bun yie mbuo mv ndiqv zuqc ndorpc oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh bangc Yesu nyei mbuox. Yie mbuo jouh Yesu nyei mbuox. Yie mbuo daux gaux weic Yesu nyei mbuox, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu ninh heuc kouv haic nyei mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv nyei mienh daaih hitv kuonx. Ih gitv lungh ndiev ih zanc nyei ziangh hoc ih hnoi oc, mv gunv gorngv mbuo maaih ziex nyungc jiu tong nyei jaa-sic, mbuo horpc zuqc mv deix jiu tong jaa-sic zoux bun mbuo mbienc oc. Mv baac jiu tong jaa-sic zoux nyauv mbuo. Ih jaax hnoi mbuo maaih ziex nyungc cie oc. Mbuo maaih cie-ndau, cie-ndaix, cie-wuom, haaix nyungc cie baac mbuo hnamv duqv taux nduqc maaih nyei. Mbuo maaih ziex nyungc junh-ki oc, junh-ki fai oc, mbuo mienh waac gorngv mv deix jaa-sic naaiv junh-ki laaix machine oc ga'naaiv. Maaih mv deix ziex nyungc jaa-sic horpc zuqc zoux bun mbuo nyei maengc naaic gauh mbienc gauh sung. Mv baac mbuo buatc mv deix jaa-sic zoux mbuo nyei maengc aengx gauh nyauv, aengx gauh zorv mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo jaa zoux, mbuo buatc mbuo nyei maengc jaa kouv, jaa maaih gong camv, jaa kouv oc, daaih hnangv jaa mv haih duqv hitv. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo horpc zuqc haih jangx duqv hitv kuonx longx gorx oc. Mv baac maaih deix mienh mv maaih qangx yaac hitv, liemh buoqc zaangc zungv mv maaih qangx zorqv daaih. Mbuo buatc taux oc, weic haaix nyungc oc, mbuo buatc taux Meiv Guoqv ndie-sai ninh mbuo gorngv oc, maaih mienh yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo kouv gorx hnangv Yesu gorngv nor, haaix dauh kouv dongh nyungc kouv naaiv, maaih deix mienh kouv hnangv nyiex ga'naaiv nor nyungc kouv. Meiv Guoqv ndie-sai naaic ninh mbuo zaah cuotv daaih se gorngv meih maaih nyungc kouv duqv 6 hlaax nyieqc. 6 hlaax nyieqc meih maaih nyungc kouv nor, kouv taux naaiv ndongc naaiv lauh nor benx chronic fatigue syndrome nor, janx nyei waac gorngv oc. Kouv hnangv nyiex ga'naaiv hiev nor, kouv guenx mi'aqv. Nyungc kouv nor, kouv naaic weic ziex nyungc nyei, kouv weic zuiz, kouv weic baengc, kouv weic mienv hoic, kouv weic hungh jaa hoic, kouv weic zoux gong, kouv weic hmuangv doic nyei sic, kouv weic dongh hnyouv oix nyei mv baac mv duqv. Mbuo nyei hnyouv hnangv nor, mbuo hanc nyei jauv mbuo mv duqv, mbuo se daaih kouv. Maaih deix maaih nyungc kouv gorx, ninh mbuo zanc kouv benx baengc mi'aqv. Haaix zanc gorngv ninh mbuo kouv. Meih haiz jiex mienh nyei fai oc, buangh zuqc mienh, meih longx nyei saah? Kouv gorx mv fungc aqv. Kouv gorx mv fungc aqv. Ninh mbuo kungx gorngv naaiv hnangv oc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo maaih nyungc baengc mi'aqv. Mouz laanh mienh maaih ziangh hoc naaic kouv nyei lorqc. Yie sienx gorngv oc, maaih ziangh hoc kouv nyei. Mv baac maaih deix gengh zanc-zanc kouv oc. Kouv gorx liemh haaix nyungc yaac mv haih zoux. Kouv gorx ninh mbuo maengc zungv mv oix ziangh, bueix zungv bueix mv duqv, maaih nyungc kouv. Yesu ganh gorngv oc, haaix dauh kouv hnangv naaiv, gunv daaih fai gorngv ginv daaih hitv yiem yie. Yie gorngv nyei eix leiz hnoi oc, mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc maaih nyungc kouv, maaih baengc hoic, maaih kouv yiem mbuo nyei sin, mbuo nyei sin kouv, hnyouv kouv, lingh wuonh kouv nyei. Mv baac kouv nyei ziangh hoc, meih mbuo lorz haaix dauh? Mbuo lorz haaix nyungc, mingh bangc haaix nyungc, hitv haaix norm dorngx? Maaih deix mienh kouv mingh lorz ndie-sai, maaih deix mienh kouv mingh mbuox mienh taux ninh mbuo sic. Mv baac Yesu gorngv, haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev. Mbuo gorngv, yie mv nyiex jiex ga'naaiv, yie mv hiuv duqv saah. Zinh ndaangc faix coc nyiex nzutc baav nyei lorqc. Mv baac mv zeiz hnangv mbuo gox nyungc nyiex. Mbuo buatc mbuo gox deix mienh lorqc, mbuo nyiex jienv ga'naaiv gengh haiz kouv gorx, mv maaih qaqv faaux jiex. Faaux mv deix jiex yaac juix yaac mbiaangc. Mbuo longc mbuo nyei zaux-ndoqv nyeiz deqv jienv ndau faaux. Faaux taux gu'nguaaic gengh kouv gorx mv fungc aqv. Maaih daaih mbuo faaux zungv haih souv zaqc ndoqv jienv baeng jienv ga'naaiv faaux. Faaux taux gu'nguaaic orqc, mbuo duqv zueiz dangh, maaih diuh ndiangx-gorn naaiv yiem jienv wuov, mbuo zueiz jienv, mbuo mv haih zueiz njiec ga'ndiev ndau, weic zuqc zueiz njiec ga'ndiev ndau dangh mbuo kouv gorx, mbuo mv haih nyiex norm jui faaux aqv. Mbuo zueiz jienv ndiangx-gorn ga'hlen zorqv mbuo jui bangc jienv wuov hitv dangh. Mbuo haiz kuh yiem gorx mv fungc aqv. Liuz hitv dangh hnangv orqc, mbuo haiz maaih qaqv nzengc, nyiex jienv taux biauv mi'aqv. Mbuo gox deix naaic mbuo duqv jiex hnangv nor, mbuo hiuv duqv eix leiz nyei. Weic naaiv orqc, baamh mienh da'yietv jiex mbuo hoqc taux orqc, baamh mienh buangh nyei kouv, zoqc deix camv deix maaih kouv nyei mouz laanh mienh. Mbuo laanh laanh mienh, mouz laanh mienh maaih nyungc sic buangh nyungc zoux bun mbuo kouv nyei. Mouz laanh mienh aah, maaih nyungc ceix baqv jienv mbuo nyei maengc. Zaih dangh nziouv zanc mbuo nyei baamh mienh nyei maengc naaic maaih buo nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc nyei orqc, zaih dangh nziouv zanc mbuo baamh mienh naaic maaih buangh zuqc mv deix buo nyungc. Da'yietv nyungc orqc, mbuo buangh jienv sic yiem mbuo nyei maengc maaih kouv nyei ziangh hoc. Mbuo mouz laanh mienh buangh jienv sic maaih kouv nyei. Mbuo mouz laanh mienh orqc, buangh baac sic kouv baac mingh hnangv. Liuz fai orqc, mouz laanh mienh mv lauh aengx buangh sic, mv lauh oix zuqc kouv. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv da'hnangv nor orqc. Kouv, kouv baac mv lauh zuqc kouv. Mbuo nyei maengc orqc, buangh baac sic, buangh jienv sic, mv lauh aengx buangh sic yiem mbuo nyei maengc. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo nyiex ga'naaiv gengh hniev haic. Ninh mbuo nyiex ga'naaiv gengh hiev oc, ninh mbuo nyiex ziex nyungc leiz, ziex nyungc zuiz, ziex nyungc dongh mienh hoic ninh mbuo zoux nyei. Zoqc deix camv deix mouz laanh mienh maaih sin zaangc hnyouv. Mbuo nyei sin zaangc kouv, mbuo nyei hnyouv kouv, mbuo lingh wuonh kouv, mv baac lengc jeiv dongh mv sienx Tin-Hungh mienh wuov deix gauh kouv jiex. Mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei sin kouv weic mv wangc siangx oc. Maaih deix mienh, ninh mbuo sin mv wangc siangx daaih ninh mbuo maaih sin kouv nyei, weic butv baengc, weic maaih dorngx mun, weic zuqc zoux gong kouv, mbuo nyei sin zuqc kouv oc, weic wuonh baengc fai oc. Maaih deix ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv mv haih tauv qiex mv cuotv nor, ninh mbuo gorngv oc. Longc dienx tengx ninh mbuo tauv jienv qiex. Maaih deix yiem biauv yiem diev jienv maaih ziex nyungc baengc. Mouz laanh mienh zoqc deix camv deix maaih sin zaangc mv wangc siangx nyei baengc. Mouz laanh mienh oc, zoqc deix camv deix maaih hnyouv nyei baengc fih hnangv nyei. Hnyouv nyei baengc weic zuqc maaih ziex nyungc zoux bun hnyouv nzauh. Maaih hmuangv doic nyei jauv zoux bun hnyouv nzauh. Maaih zinh nyaanh nyei jauv zoux bun hnyouv nzauh. Maaih dongh mbuo hnamv oix duqv nyei mv baac mbuo mv duqv oc, zoux bun mbuo nyei hnyouv nzauh. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei, fai maaih ziex nyungc mbuo hnamv taux oc, liemh mv duqv, mbuo ndortv hnyouv oc, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo hnyouv mv wangc siangx. Mv baac da'faam nyungc mouz laanh mienh maaih naaic, lingh wuonh kouv weic zuqc zuiz morh linc, lingh wuonh kouv weic zuqc mienv morh linc. Lengc jeiv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo lingh wuonh daaih kouv jienv yiem weic zuqc mienv zanc-zanc morh linc, ninh mbuo hungx jienv mingh deic nyuoqc nyei jauv naaic gengh kouv bun ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, duqv Tin-Hungh njoux mbuo hungx jienv mingh tin-dorngh nyei jauv, mv baac maaih ziangh hoc mienv daaih ging borqc mbuo. Liuz zoux bun mbuo lingh wuonh maaih ziex nyungc kouv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo ginv oc, mbuo buatc taux maaih camv nyei mbuo zuqc diev zuqc ziex nyungc weic mbuo sienx Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex nyungc leiz, ziex nyungc lingc hoic mbuo weic zuqc jien fouv waaic oc. Ging-Sou ninh gorngv hungh jaa naaic, mbuo zuqc mbuox hungh jaa, sortv hungh jaa naaic longx nyei, hungh jaa nyei gong naaic ninh mbuo bun oc, ceix fuqv bun zoux longx nyei mienh, dingc zoux waaic nyei mienh. Zien hungh jaa nyei gong naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv yiem Lomaa Sou 14 zaang. Mv baac zorqv hungh jaa jiez gorn oc, cong mienh waaic mienh, bouc mienh waaic mienh, hoic sienx Tin-Hungh mienh, hoic zoux longx mienh, hungh jaa piatv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo gong. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mv zeiz mbuoqc hungh jaa. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux weic zuqc ziex nyungc nyei yiem ganh norm deic-bung oc, weic zuqc hungh jaa jien fouv mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc kouv zuqc hoic, hoic hungh, hoic baeqc fingx gengh kouv ziex nyungc, bun ninh mbuo hnyouv kouv, lingh wuonh kouv, sin zaangc kouv. Maaih camv nyei ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh kouv fai maengc kouv, weic mbuo oix ei oc, mbuo buatc taux mbuo oix ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Liuz nzunc hnoi mbuo ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux, mbuo hiuv duqv dorngc nyei. Mv baac mbuo nyei hnyouv mbuox mbuo gorngv oc, naaic dorngc nyei. Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo gorngv naaic dorngc mi'aqv. Liuz mv baac mbuo hiuv duqv dorngc nyei yiem mbuo nyei hnyouv oc, mv baac mbuo ei mbuo nyei hnyouv liuz nor mbuo nyei sin oc, mbuo nyei hnyouv mbuo lingh wuonh naaic maaih mborqv jaax nyei sic. Ninh maaih conflict oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv naaic dorngc. Mbuo ganh zaah liuz Ging-Sou mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei hnyouv nuqv taux mbuo hnangv nor nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei yietc nyungc doix-dekc taux mbuo hiuv duqv zuqc dorngc nyei liuz, mbuo se daaih kouv yiem mbuo lingh wuonh, weic zuqc mbuo lingh wuonh hnangv nor baeng jienv mbuo oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, nzunc baav mbuo nyei hnyouv borngz hingh oc, mbuo suei, mbuo suei dongh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc naaic. Liuz zoux mbuo nyei hnyouv benx yiem. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv nyei haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux mv horpc zuqc zoux naaic. Se gorngv mbuo zoux mv dongh mbuo mv horpc zuqc zoux nyei naaic, mbuo nyei hnyouv gengh benx yiem gormx fungc aqv. Mbuo hiuv duqv naaic yaac weic zuqc Singx Lingh nuqv taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo buatc taux maaih camv nyei ninh mbuo nyei hnyouv oc, ninh mbuo lingh wuonh mv wangc siangx, ninh mbuo sin mv wangc siangx, hnyouv mv wangc siangx, gengh zien nyei maaih mienv ging borqc ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo weic gan longx Tin-Hungh zuqc mienv ging borqc. Maaih deix weic zuqc mv gan longx Tin-Hungh, mienv ging borqc ninh mbuo, zuqc mienv nduov liuz mv gan longx Tin-Hungh, zuqc ging borqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo kouv zoux mbuo nyei, camv nyei mbuo maengc naaic, se gorngv mbuo kouv nyei oc, dongh nyungc kouv naaiv mbuo mv maaih noic. Mbuo kouv ziangh hoc naaic mbuo mv maaih noic, mbuo buatc haaix dauh kouv deix deix naaic ninh mbuo mv maaih noic. Mbuo kouv zoux bun mbuo gamh nziex oc, zeiz nyei saah? Maaih camv nyei se gorngv mbuo kouv yiem mbuo nyei maengc mbuo gamh nziex. Mbuo mangc E^li^yaa oc. E^li^yaa zoux mbuo nyei kuv nyungc zeiv. Ninh yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh heuc douz njiec daaih oc, zieqc zaangc ninh mbuo zieqc duqv, buov ziec Tin-Hungh ga'naaiv. Oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc daic mienh nyei mienh oc, daic mingh nyei mienh, ninh heuc nangh daaih. Mv baac ninh zuqc kouv ziangh hoc ninh gamh nziex daaih oc, ninh biaux bieqc oc, meih mv dauh hungh diex Aa^hatc caux ninh auv Jezebel i dauh oc waaic nyei mienh. Hungh waaic yiem I^saa^laa^en Deic-Bung oc. Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang taux 19 zaang mbuo doqc muonc mbuo buatc oc, weic mv deix i hmuangv waaic daaih lorz qangx oix hoic ninh. Ninh buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem gu'nguaaic lungh bun douz njiec daaih zieqc nzengc ziec nyei ga'naaiv. Mv baac weic zuqc ninh kouv daaih oc, ninh gamh nziex daaih ninh mingh gorngv kouv, yangh gorngv jauv kouv daaih, ninh bieqc mbaengx-kuotv bingx jienv wuov. Ninh gorngv daaih mv maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh aqv, daaih mv maaih haaix dauh gan longx Ziouv aqv. Zueiz jienv wuov yie hnamv taux korv-lienh ninh ganh. Mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo hnamv dorngc, mbuo yaac ginv dorngc, mbuo yaac zoux dorngc. Haaix zanc kouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc faix fim nyei mbuo ginv. Mbuo kouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo gauh zuqc mienv seix, gauh zuqc mienv hoic. Jangx duqv saah? Yesu yiem deic-bung hnoi, deic-bung-huaang oc, 40 hnoi 40 muonz yiem deic-bung-huaang, mv nyanc hnaangx, mv hopv wuom, ninh kouv. Mienv daaih seix ninh oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mienv daaih seix nzunc ninh, daaih seix nzunc ninh, daaih seix nzunc ninh, buo nzunc mienv daaih seix. Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ninh mv zeiz gorngv, Yie Tin-Hungh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh, meih seix mv duqv yie lorqc. Mv zeiz, weic zuqc mienv nyei hungh pienx Ging-Sou. Yesu dorh Ging-Sou daaih doix-dekc taux mienv nyei hungh. Kouv nyei ziangh hoc, haaix zanc mbuo kouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc gauh faix fim, mbuo gauh zuqc mienv, zuqc mienh ging-borqc yiem mbuo nyei maengc. Kouv nyei ziangh hoc naaic, sortv mbuo mv faix fim nor, mbuo zoux dorngc nor, mv daan gorngv hoic meih ganh nyei maengc, hoic yietc doic mienh. Mbuo buatc haaix doic mienh oc? I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo zoux sic hoic ninh mbuo yietc fingx mienh, hoic yietc doic mienh, weic zuqc ninh mbuo kouv, ninh mbuo ngopv jangx nyei saah. Ninh mbuo yiem wuov ziex baeqv hnyangx zoux nouh, duqv dorn daaih ninh mbuo nyei win-wangv zorqv ninh mbuo dorn zoi guangc wuov ndoqv daic. Duqv sieqv nor ninh bun liouh jienv, zeix ninh mbuo zoux nouh. Mv baac Tin-Hungh oc dorh ninh mbuo cuotv, zoux 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic, koi nqoi ziex nyungc jauv daaih bun ninh mbuo cuotv, koi nqoi koiv yiem wuom daaih bun ninh mbuo jiex mbu'ndongx. Win-wangv jiex oc, koiv yiem wuom gomv jienv deix win-wangv daic nzengc. Jiex mingh buo hnoi mv maaih wuom hopv, ninh mbuo ngopv Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv nzuonx mingh yiem wuov gauh yaauc deix saah, zoux nouh gauh yaauc saah, zuqc mienh daix mbuo nyei fu'jueiv gauh yaauc saah, nzuonx mingh nyanc yietc si tongh hau gauh yaauc saah, yiem naaiv mv duqv wuom hopv daic gauh kouv saah. Jiez gorn ngopv oc. Weic zuqc ninh mbuo ngopv oc. Tin-Hungh gorngv, Yie bun mbuo mingh. Mv diuh jauv naaiv deix baav 40 hnoi taux mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mingh mangc ndaangc, mingh mangc liuz ninh mbuo mv bungx hnyouv, ninh mbuo gorngv, O, mv deix mienh naaiv hnangv hieh mienh nor, mbuo naaic faix gorngv mbuo mv siau lorqc. Gorngv haeqv mienh namx hnyouv oc. Liuz maaih i dauh gorngv mingh duqv hnangv. Yiem wuov doic mienh zoqc zoqc ninh gorngv cuotv nyei ziangh hoc maaih biei ziux mienh, 4 million mienh daic nzengc yiem wuov deic-bung-huaang. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo ngopv. M'doic mienh, Tin-Hungh gorngv weic zuqc mbuo oc, m'doic mienh hnyouv ngaengc ngopv Tin-Hungh. Mbuo buatc 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc, mv bun bieqc Tin-Hungh laengz ngaengc waac nyei siang-deic-bung. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo ngopv, weic zuqc ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc hoic ninh mbuo zoux zuiz. Kouv nyei ziangh hoc gauh hungh hec ginv dorngc. Ginv dorngc mv zeiz hoic zuqc ganh, hoic zuqc ganh nyei hmuangv doic, hoic zuqc yietc doic mienh, yietc fingx mienh. Yesu ninh heuc kouv nyei mienh daaih hitv kuonx yiem ninh. Meih mbuo haaix dauh hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Matv^tai Sou 11 zaang 28 ninh hnangv nor gorngv oc, naaiv Yesu ganh heuc. Mouz laanh mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv ganh se kouv, ganh oix zuqc ginv hitv yiem Yesu. Sienx Yesu naaic, mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Mv zeiz gorngv ziangh biauv mienh oc, yie zoux die mienh ginv ninh nyei fu'jueiv caux jienv sienx, mv zeiz. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, meih mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo nyei fu'jueiv sienx mi'aqv oc, weic zuqc mbuo cuotv seix daaih benx sienx Yesu mienh, mv zeiz. Meih mbuo haaix dauh kouv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh fai haaix laanh sienx kaux Tin-Hungh, mouz laanh mienh ganh zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo kouv, ninh mbuo zuqc ginv sienx Yesu. Se gorngv mbuo zungv hiuv duqv mbuo ganh kouv, mbuo fungc mingh hitv yiem Yesu. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo fungc qiemx zuqc njoux Ziouv. Ganh mv hiuv duqv ganh kouv, mv qiemx zuqc hitv kuonx. Ganh mv hiuv duqv ganh zoux zuiz-mienh, mv qiemx zuqc njoux Ziouv. Daaih hitv yiem Yesu fai gorngv daaih sienx Yesu naaic benx domh ginv yiem maengc, weic zuqc zoux Yesu nyei sai-gorx se benx siev jienv ganh ndaam ziepc nzaangc jaax, siev jienv ganh ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh naaic se mv zeiz hungh hec nyei gong. Weic naaic mbuo maaih deix mbuo gorngv, O, nyei fu'jueiv zinh ndaangc sienx lorqc, mbuo hnangv nor sienx oc. Mbuo naaic gaax ninh mbuo gengh yiem ninh mbuo maengc ginv sienx Yesu fai, goiv caux mbuo ziangh biauv mienh zuotc jienv gorngv liuz. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo doqc nzengc Ging-Sou oc, yie gorngv mbuox mbuo, yie oix nunz mbuo, oix orn mbuo, kuinx mbuo, zoqc zoqc yietc hnyangx muangx yietc nzunc Ging-Sou, doqc yietc nzunc Ging-Sou, zoqc zoqc hnangv nor kuinx mbuo oc. Zorqv mbuo doqc nzengc yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou. Yiem da'yietv Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux Laauc Yaangh Sou 22 zaang oc, mbuo mv buatc yietc norm dorngx gorngv sienx Yesu mienh aeqv, ziangh biauv mienh gan jienv gorngv deix waac liuz duqv njoux aqv. Mv maaih yietc norm dorngx. Yiem ziepc nzaangc jaax daaih janx-zaqc ninh gorngv, tov meih jangx taux yie, duqv njoux mi'aqv. Bide gorngv, tov meih korv-lienh yie. Mbuo buatc mv maaih taux gorngv zuotc jienv gorngv liuz deix waac. Mv baac mouz laanh mienh gorngv deix waac nyei mienh, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mienh, ninh mbuo maengc benx goiv yienc nyei maengc. Caux mbuo mv zuqc nduov zuqc mbuo ganh nyei. Maaih camv nyei naaic mbuo mienh nyei fingx oc, yietc nyungc domh piatv domh dorngc naaic mbuo nduov mbuo ganh gorngv, o, ziangh biauv mienh hnangv nor gorngv oc. Yie jangx zuqc maaih dauh gux nor, ninh mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh naaic gaax yie mbuo, mbuo i hmuangv sienx Yesu nyei, mbuo duqv mv deix fu'jueiv daaih ninh mbuo benx Yesu mienh? Gorngv mv zeiz. Ninh mbuo maaih qangx sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo mv gaengh benx Yesu mienh, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu. Kouv nyei ziangh hoc mbuo buatc taux mbuo zoux ziex nyungc dorngc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc dorh mbuo ganh mingh hitv kuonx yiem Yesu. Mouz laanh mienh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo laaic duqv gorngv oc, laaic duqv nyungc, laaic duqv gorngv, laaic duqv nyungc yiem mbuo nyei maengc haih bun mbuo duqv hitv. Zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, mbuo gorngv daaih mbuo duqv hitv kuonx nor lorqc. Maaih deix mienh mbuo zoux ziangx gong, mbuo gorngv daaih yie duqv hitv kuonx nor lorqc. Nyungc-nyungc se zienh oc, meih mv haih hitv. Nyungc-nyungc naaiv se zaangc naaiv zienh cuotv liuz Ziouv. Mbuo buatc cuotv liuz Ziouv naaic nyungc-nyungc benx zienh nzengc, meih mv haih hitv duqv. Mv haih bun baamh mienh nyei hnyouv haih hitv oc. Mbuo buatc taux mv haih bun baamh mienh nyei hnyouv haih buangv haih gaux. Mbuo buatc yiem mbuo nyei maengc naaiv cuotv liuz Yesu Giduc naaic, mv haih bun mbuo baamh mienh nyei hnyouv haih buangv haih gaux. Zinh ndaangc mbuo maaih cie-ping, mbuo mv buangv hnyouv. Liuz mbuo maaih cie-ndortc, mbuo mv buangv hnyouv. Mbuo maaih domh cie, mbuo mv buangv hnyouv. Maaih ziex norm domh cie mv buangv hnyouv. Yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv yiem Ziouv maaih nyei naaic, mbuo mv haih buangv hnyouv. Kouv nyei mienh, mbuo buatc taux oc, kouv nyei mienh oix hoic mienh kouv. Yiem naaiv seix zaangc naaic mbuo buatc taux, mbuo faix fim nyei. Se gorngv mbuo mv faix fim yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo kouv gauh hungh hec mbuo baamz zuiz. Mv baac kouv nyei mienh naaic gauh oix hoic mienh kouv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mun nyei mienh zoux mun mienh. Naaiv mbuo buatc yiem naaiv jiu-baang naaiv mienh zoux mun meih nor, camv nyei ninh mbuo ganh maaih mun nyei baengc nyei mienh, maaih mun nyei ninh mbuo maengc ninh mbuo sai zoux mun. Kouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, kouv nyei mienh oix zoux bun mienh kouv. Mbuo baamh mienh hnangv nor nyei, cuotv liuz bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv oix hnangv nor. Maaih Singx Lingh gunv jienv nor, mbuo kouv, mbuo mv oix mienh kouv fih hnangv. Mv baac mv maaih Singx Lingh kouv nyei mienh nor, mbuo kouv, mbuo oix mienh caux jienv kouv. Baamh mienh hnangv nor, kouv zoux bun mienh zoux ziex nyungc dorngc. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor. Weic naaiv oc, Ziouv laengz nyei waac da'nyeic nyungc, ninh gorngv, Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Se gorngv pou-tong nyei mienh hnangv naaiv nor laengz nor, mbuo sienx nyei fai? Pou-tong mienh laengz gorngv, Yie bun meih hitv kuonx nor, mbuo mv haih sienx oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv jien fouv laengz nor, mbuo zungv gauh fatv haih sienx. Yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc, haaix dauh oix zoux jien fouv laengz ziex nyungc nyei. Laengz bun nyaanh meih, laengz bun naaiv bun wuov meih, laengz jienv oc, daaih ninh mbuo duqv zoux jien fouv, ninh mbuo mv ei jienv ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Maaih ziex nyungc nduov mbuo hnangv. Se gorngv zoux jien fouv mienh laengz nor, mbuo gauh fatv mv haih sienx, mv haih bungx hnyouv. Mv baac weic Yesu laengz nyei waac mbuo muangx, mbuo buatc ninh laengz nyei waac naaic mv goiv yienc, weic zuqc ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Weic zuqc Yesu ninh mv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi, weic zuqc Yesu mv goiv yienc, Tin-Hungh mv goiv yienc, ninh laengz nyei waac mv goiv yienc. Mbuo zungv sienx ninh gorngv oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx ninh, mbuo duqv njoux. Se gorngv mbuo sienx ninh, ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem. Mbuo sienx naaic nor, ninh gorngv naaiv mbuo yaac zuqc sienx. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev nor, gunv daaih lorz ninh. Ninh oix bun meih mbuo hitv kuonx. Se gorngv mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac, mbuo sienx kaux ninh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, wuov nyungc mbuo oix zuqc sienx gorngv mbuo haih duqv hitv kuonx yiem ninh. Mbuo buatc taux oc, Yesu oix ninh nyei sai-gorx mbuo hitv kuonx yiem ninh. Ninh mv oix ninh nyei sai-gorx mbuo nzauh, kuonx hnyouv, gamh nziex, nyiex ga'naaiv hniev, zanc-zanc zuqc ngatv jienv kouv. Mbuo haiz maaih deix mienh sienx Yesu mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zanc-zanc zuqc kouv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo kouv hnangv yie gorngv nor, weic ziex nyungc maaih sin, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh kouv, weic zuqc maaih camv nyei, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv hanc nyei, mv doix-diuc Ziouv nyei waac liuz bun ninh mbuo zuqc kouv. Maaih deix zuqc mienv gengh hoic ninh mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Maaih deix ninh mbuo leih go Tin-Hungh, zuqc mienv nduov ninh mbuo zuqc hoic. Hitv kuonx yiem Ziouv naaic mv zeiz hnangv baamh mienh laaic duqv wuov nyungc hitv kuonx orqc. Baamh mienh nyei hitv kuonx naaic caux Ging-Sou gorngv taux hitv kuonx naaic mv fih hnangv. Hitv yiem Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo ziangh buangv nyei maengc, ninh mbuo ziangh ziepc zuoqv nyei maengc, ziangh zingx nyei maengc, ziangh fu-sux Ziouv nyei maengc, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc ei jienv Tin-Hungh nyei maengc. Yesu gorngv zorqv ninh ndiangx-gaaz gaaz jienv. Naaic zuqc zoux gong nyei, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo baamh mienh orqc, Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo kouv. Mbuo haaix dauh kouv zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv zuotc yie nyei nyungc. Yesu ninh mv zeiz gorngv ninh mv zoux nyungc, gorngv maaih njang nyei ziangh hoc oix zuqc zoux gong. Weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo mv haih duqv zoux. Mbuo zuqc zoux dongh ih zanc mbuo haih yiem naaiv baamh gen orqc, weic zuqc mbuo taux tin-dorngh mbuo mv haih zoux dongh maaih ziex nyungc naaiv baamh gen. Mbuox mienh taux kuv fienx, daux gaux. Mbuo mv zuqc zoux yiem tin-dorngh orqc. Hnangv nor mbuo zuqc zoux yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc haaix nyungc zuotc Yesu nyei nyungc orqc? Weic zuqc ninh nyei hnyouv suonc horh nor, bun mbuo duqv baengh orn. Matv^taai Sou 11 zaang 29 yiemc. Ndiangx-gaaz se longc zoux gong orqc. Mbuo buatc taux fangx naaic hnangv nor nyei, zorqv ninh ndiangx-gaaz daaih gaaz jienv. Meih mbuo zinh ndaangc gox baan mienh mbuo maaih jiex saeng-kuv deix naaic mbuo hiuv nyei orqc. Ndiangx-gaaz naaic gaaz jienv saeng-kuv tengx mbuo laih lingh, tengx mbuo laih ndau. Gaaz jienv saeng-kuv tengx mbuo tor ga'naaiv orqc, tor norm lorh torh, tor jienv ga'naaiv mingh. Tor norm ngongh cie fai haaix nyungc cie dongh mbuo tor nyei cie, longc ndiangx zoux daaih naaic. Buatc saeng-kuv zorqv ndiangx-gaaz gaaz jienv, buatc ninh mbuo zuqc zoux gong. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hitv yiem Yesu, mv baac mbuo zorqv ndiangx-gaaz gaaz jienv mbuo, zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Yesu gorngv nyei waac njaaux taux nyei eix leiz naaic hnangv ndiangx-gaaz. Mbuo buatc taux Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo longc lingc longc leiz daaih zoux ndiangx-gaaz gaaz mienh. Longc lingc longc leiz daaih gorngv hoic mienh orqc. Ging-Sou mv gorngv, mv baac ninh mbuo longc ziex diuh lingc ziex diuh leiz. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc. Se gorngv mbuo mv ei jienv Ging-Sou orqc, Ging-Sou mengh nyei mbuo mv ei jienv zoux nor, mbuo ganh cuotv ziex nyungc lingc daaih cuotv Ging-Sou mi'aqv, dorh daaih ei heuc jiu-baang mienh ei, dorh daaih hatc jiu-baang mienh, dorh daaih hatc sienx Yesu mienh hnangv Faa^laa^si Mienh, dongh Tin-Hungh gorngv ninh mbuo zoux naang-doqc hnangv daic mingh nyei mienh, yiem gu'nyuoz benv, buatc benv nzueic mv baac gu'nyuoz huv nzengc. Yesu hnangv nor heuc taux Faa^laa^si Mienh. Mbuo buatc mv deix Yiutai Mienh, Faa^laa^si Mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo dorh ziex nyungc lingc ziex nyungc leiz daaih hnangv ndiangx-gaaz nor ngatv jienv mienh. Ninh mbuo ganh zungv ei, mv baac ninh mbuo heuc mienh ei dongh mv deix lingc mv deix leiz. Hnangv deix ih jaax mbuo buatc, ih jaax maaih sienx Yesu mienh mbuo buatc orqc, longc ziex nyungc lingc ziex nyungc leiz daaih hoic. Hnangv ih zanc gorngv nor, mbuo nyei jiu-baang orqc, mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo ei jienv. Ging-Sou hnangv nor gorngv orqc, mbuo mv duqv jaa daaih hoic mienh. Mbuo mv jaa daaih goiv gorngv taux gorngv Ging-Sou mv hnangv nor gorngv liuz mbuo goiv cuotv lingc cuotv leiz daaih zoux. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo orqc, Ging-Sou waac hnangv nor daaih hnangv nor, se haaix dauh jaa deix, zorqv cuotv deix, Tin-Hungh oix zorqv wuov dauh mienh nyei maengc cuotv daaih orqc bun mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo jaa nyei mienh ih zanc sienx jaav nyei mienh aeqv, nzunc nzunc orqc, ninh mbuo maaih jaa Ging-Sou nyei waac. Mbuo mangc jaav nyei sienx nyei jauv naaic, ninh mbuo jaa Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zaah naaic mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ziouv hnamv lungh ndiev mienh. Mbuo buatc orqc, ninh mv guangc jienv mbuo buatc taux orqc. Ninh mv zeiz gorngv guangc jienv mbuo, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc haaix nor zoux, zuqc haaix nor ziangh. Ziouv bun ninh nyei waac mengh mengh nyei heuc mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo lungh ndiev mienh, guangc jienv ninh nyei njang-laangc yiem wuov tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih njoux mbuo zuiz-mienh weic bun mbuo haih duqv hitv kuonx yiem ninh nyei baengh orn. Corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic gengh mv maaih hnoi baengh orn. Mv gunv lungh ndiev ga'naaiv ninh mbuo maaih nzengc, mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn. Mbuo mangc yiem naaiv lungh ndiev biaa dauh mienh butv zoih jiex deix biaa dauh mienh yiem mbuo deic-bung orqc. Ninh mbuo lungh ndiev mienh butv zoih jiex biaa dauh yiem naaiv mbuo deic-bung nor, ninh mbuo nyei nyaanh naaic, yietc dauh mienh nyaanh naaic gauh camv 50 norm deic-bung mienh maaih nyei nyaanh. Yietc dauh mienh maaih naaic orqc. Mv baac mouz laanh mienh mv maaih orn-lorqc, mv maaih a'hneiv. Mouz laanh mienh i hmuangv horpc doic, guangc auv guangc nqox. Fu'jueiv mv caux ninh mbuo gorngv waac. A'hnoi mbuo mangc nor, mbuo Meiv Guoqv deic-bung gorngv taux gorngv, da'faam dauh butv zoih jiex nyei mienh naaiv lungh ndiev ninh nyei sieqv dorng jaa. Mv baac ninh caux ninh auv leih doic liuz mv gorngv waac, hmien mv buatc hmien. Mv baac ninh sieqv dorng jaa mv haih fu-zoux, oix zuqc mangc doic. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv orqc. Se gorngv maaih zinh nyaanh haih bun meih a'hneiv nor orqc, mv deix mienh naaiv horpc zuqc a'hneiv jiex. Mv baac zinh ndaangc hnamv nyei dongh jiemc gorx mv maaih nyaanh. Yiem wuov biauv oc, yiem wuov garage zoux ga'naaiv zoux jaa-sic, mv maaih biauv yiem. Mv baac liuz nqa'haav benx daaih oc, weic benx daaih liuz za'naaic mv maaih hnamv, mv hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo buatc taux mv sienx Tin-Hungh mienh zoux ndongc haaix yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo, mbuo buatc taux ninh mbuo mv maaih hnoi gorngv ninh mbuo gengh maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo zoux ndongc haaix yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zienh a'hneiv ninh mbuo. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo zienh mv maaih hnoi hiuv oc. Mbuo naaic taux mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, naaic taux ninh mbuo zaangc zienh zaangc mienv nyei mienh, mv maaih hnoi ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mienv a'hneiv ninh mbuo. Jaa zoux ninh mbuo, jaa kouv, mienv zeix ninh mbuo, mienv hoic ninh mbuo, mienv muoqv ninh mbuo, mienv haeqv ninh mbuo, mienv lorz nyanc, mienv maaih hneiv jiex ninh mbuo, mienv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo mv maaih hnoi gorngv ninh mbuo maaih baengh orn yiem ninh mbuo maengc. Mv gunv ninh mbuo zoux ndongc haaix baac, mienv muangh jienv ninh mbuo m'zing. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo mv buatc zien leiz. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo maengc ndongc haaix yaac kouv, qiemx zuqc hitv kuonx. Yesu heuc mouz laanh mienh haaix dauh kouv, haaix dauh hiuv duqv ganh zoux zuiz-mienh, qiemx zuqc njoux Ziouv, nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Haaix dauh nyiex ga'naaiv hniev, nzuonx daaih hitv njiec yiem Yesu. Sienx Yesu nyei mienh dorh ninh mbuo nyiex nyei hniev nyei daaih mingh bun Yesu, mingh hitv kuonx yiem Yesu zoux nyei gong. Mbuo hitv kuonx yiem Yesu zoux nyei gong. Yesu gorngv, Yie zoux ziangx mi'aqv. Ih zanc mbuo buoqc zaangc yiem Yesu zoux ziangx nyei gong, buoqc zaangc yiem Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi, mbuo bangc Yesu zoux ziangx nyei gong. Zuotc Yesu nyei nyungc, zuotc Yesu nyei maengc, suonc hnyouv, horh norh, baengh orn. Cuotv liuz Yesu oc, mbuo hnamv daaih mbuo haih maaih suonc hnyouv nyei fai? Mbuo maaih haih horh norh nyei fai? Mbuo maaih baengh orn nyei fai oc? Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih naaiv lungh ndiev oc, mbuo sienx Yesu mienh, hnangv yie gorngv lorqc, yie maaih dauh doic daic, ninh heuc mbuox ninh doic, ninh gorngv, Yie ih hnoi daic aqv. Yie ih hnoi daic aqv. Yie maaih baengh orn nyei. Yie hiuv duqv yie mingh haaix. Yie dauh qiex mv cuotv benx aqv. Yie maaih daaih daic aqv. Biei dimv deix dorngx ninh gorngv liuz hnangv oc, 11 dimv deix dorngx hnangv ninh daic mi'aqv. Daic liuz taux ih zanc corc mv gaengh biopv oc. Mv gaengh duqv biopv weic zuqc maaih wuon-baengc camv daaih zoux mv hingh. Biauv-namx nyei ziex nyungc zoux mv hingh oc. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, ninh daic, ninh yaac maaih baengh orn nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv Yesu Giduc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo gengh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Mv baac dongh mv gaengh sienx Yesu nyei mienh wuov deix, ninh mbuo gengh mv maaih baengh orn, mv maaih dorngx hitv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo mingh haih jouh Tin-Hungh. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo buangh ninh jouh haaix nyungc? Longc buoz diu doz waac daaih nyei ga'naaiv, maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih nzuih yaac mv haih gorngv. Mienh waac daaih nyei fangx meih mingh jouh ninh mbuo, waac daaih nyei fangx mv haih tengx meih. Maaih dorngx kaux nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx. Mbuo duqv hitv kuonx nyei mienh. Mbuo zuqc mbuox dongh mienh kouv nyei mienh daaih hitv kuonx fih hnangv nyei. Ziouv liuc leiz bun nyei hitv kuonx da'faam nyungc. Yesu gorngv nyei waac gengh mbuoqc horngh nyei. Ninh gorngv, Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaax nyei, yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng nyei. Matv^taai Sou 11 zaang 30 yiemc. Ih jaax hnoi oc, maaih mienh funx hitv kuonx naaic ganh nyungc nyei. Mbuo ih jaax hnoi mbuo hitv kuonx mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo zoux gong kouv gorx yiem mbuo deic-bung nor, yiem Meiv Guoqv naaic gengh kouv nyei ziex nyungc gong. Zoux gong butv baengc maaih deix zungv zuqc mingh zoux. Mbuo zuqc zoux doix ziangh hoc. Mbuo mv zoux maaih deix zungv mv duqv nyanc. Gengh kouv nyei yiem naaiv deic-bung. M'daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh baac zuqc cuotv hanc se duqv nyanc. Mv baac ih jaax hnoi oc, mbuo funx hitv kuonx yiem Meiv Guoqv deic-bung mienh, ninh mbuo funx hitv kuonx nor, ninh mbuo mingh lengc nyei dorngx. Hnangv ninh mbuo mingh Hawaii fai oc, mingh naaiv dorngx lengc nyei dorngx, mingh taux mv zuqc zoux gong liuz haaix nyungc oix nyanc mbuo maaiz nyanc, mbuo mv zuqc zoux oc. Liuz nor mbuo oix mingh ndau nziaauc nziaauc, mbuo funx benx naaiv mbuo nyei vacation, mbuo mv zuqc zoux gong, simv deix dongh mbuo zoux nyei gong, dongh mbuo zoux nyei dorngx, mbuo zoux gong mbuo youx nzengc, mbuo suiv siang deix dorngx. Naaiv nor daaih funx hitv kuonx nor, maaih deix mienh hnangv naaiv gorngv oc. Yie maaih dauh muoz-doic ninh mingh hitv kuonx nor, mingh liuz nzuonx daaih oc, gauh kouv deix dongh ninh mv gaengh mingh nyei ziangh hoc. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo mingh Hawaii naaic mv zeiz gorngv bun mbuo gengh duqv hitv kuonx. Mingh liuz mv daan gorngv ndortv zinh camv, mv baac mingh liuz kouv gormx fuc nzuonx daaih. Mv baac Yesu wuov nyungc hitv kuonx naaic, ninh heuc mbuo zorqv ninh nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv mbuo. Ninh nyei ndiangx-gaaz se kuh gaaz yaac heng. Ninh gorngv nyei waac se mbuo maiv haih biaux mv ndutv mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv seix zaangc naaiv orqc. Mbuo biaux mv ndutv baengc, biaux mv ndutv kouv naanc, biaux mv ndutv nzauh nyei jauv. Ninh heuc mbuo oix zuqc zieqv duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Naaic hnangv nor eix leiz naaic, mbuo zieqv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, buatc mienh nyei sic nor, mbuo buatc mbuo nyei sic gauh heng deix. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zuqc zieqv duqv yiem naaiv seix zaangc naaiv nyei. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo buangh zuqc mv deix zungv maiv dorngx kaux. Mbuo maaih Tin-Hungh naaic, mbuo nyei sic heng nyei. Mbuo sic naaic gauh heng orqc. Buatc mienh nyei sic hiev nor, buatc mbuo nyei sic gauh heng deix. Buatc Ziouv hlo nor, buatc mbuo nyei sic faix. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, buatc Ziouv ndaam jienv ziepc nzaangc jaax nor, mbuo ndaam nyei naaic heng gorngv fungc aqv. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oix zuqc diev mun diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo zuqc mienh ging borqc deix naaic mv funx haaix nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Haiz yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc nor nyungc zeiv orqc, yie nyei cie duqv 22 hnyangx aqv. Jiex daaih mv mbuox nor, yie maaiz jienv ga'naaiv mingh bun yie maa nyei die mbuo nor, hmuangx aqv, dorh yie fu'jueiv mingh horqc dorngh liuz, maaiz jienv ga'naaiv taux yie maa biauv orqc, guon jienv cie gingx. Mv muangx haaix nyungc orqc, taux wuov liuz cuotv cie orqc. Maaih dauh jiex muangx nor, yie nyei maa mbuo biauv-hlen dauh jiex muangx nor, muonz-muonz zueiz jienv buov mbiaatc. Yie cuotv naaic nzunc baav yie zungv ipv jienv qiex tiux mingh nyei maa mbuo biauv zungv mv mangc ninh orqc. Mv baac weic zuqc ninh buov mbiaatc daaih kungx nziaaux kungx buonc mingh nyei maa mbuo biauv hnangv zueiz gorx orqc. Liuz yie ipv jienv qiex mingh nor, bouh jienv ga'naaiv mingh nor, ninh gorngv mbuox yie, O, meih nyei cie mbui go, meih daaih taux naaiv dingh haiz tetv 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 deix mbui nor. Mv baac yie bouh ga'naaiv faaux nzengc, ninh buov jienv mbiaatc zueiz gorx, yie bouh ga'naaiv bieqc nzengc nyei maa biauv liuz, liuz cuotv daaih yie gorngv, Aav, mangc gaax nyei cie zoux haaix nyungc? Hnangv ninh seix niouv gaax nyei norm cie orqc. Yie niouv norm cie, yie gorngv, Yaa, ih muonz daaih naaiv orqc, haaix nyungc waaic nor zungv youx lungh muonz zanc. Naaiv yie niouv guinh, nyei die cuotv daaih muangx, ninh gorngv haiz mbui nyei. Meix ziux jienv fangx gorngv haiz mbui nyei. Haiz mbui yiem mv bung cie yie nor. Yie gorngv, Aav, zoux haaix nyungc ni? Naaiv mv hiuv duqv zoux haaix nyungc orqc. Hmuangx mangc mv buatc, zorqv nyei zaux daaih ndiqv i za'gengh ndiqv norm dorngx liuz. Liuz haiz piatv daaih orqc, ndiqv haiz piatv daaih liuz. Yie gorngv mangc gaax daaih bieqc mv bei lorqc. Daaih daaih nyei hubcap piatv mv bei hnangv nor, mangc mangc mv buatc ziux, ziex ga'ndiev ziux mv buatc, koi engine mangc mv buatc haaix nyungc waaic. Ndiqv haiz piatv daaih liuz, ndiqv i za'gengh ndiqv liuz orqc, niouv liuz haiz sekv mi'aqv. Niouv mingh liuz daaih niouv nzuonx daaih orqc. Niouv nzuonx daaih heuc ninh mbuo muangx ga'naaiv mingh go nzuonx daaih. Ninh mbuo corc laaic duqv yie la'kuqv ga'naaiv daaih nzuonx daaih orqc. M'daaih jienh gux gorngv, Nongx aqv, mv haiz mi'aqv, sekv mi'aqv. Nyei hnyouv gorngv, Yaa, niouv jienv norm cie, niouv jienv jiex daaih haiz mienh haiz tetv mv tetv nyei mbui orqc. Ninh nzuonx yie nyei hnyouv hnangv nor hnamv gorngv, Yaa, zoux duqv norm cie ndongc naaiv gox naaic. Yie niouv jienv cie jiex mv diev jauv hnangv, taux nyei maa biauv yietv njiec juiz yietv faaux mbong orqc. Buatc jienh lueic camv gorx yiem naaiv ga'hlen maaih deix yangh jienv jauv, liemh cie mv maaih. Zoux bun nyei cie mbui naaic mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Zoux bun nyei cie loz naaic gengh longx gorx. Nyei cie ndongc haaix loz, yie maaih norm cie niouv. Mv deix mienh naaiv ninh mv daan gorngv mv maaih cie niouv, ninh zungv mv maaih biauv yiem, maiv dorngx bueix, goiv nyiex jienv suangx, goiv bueix jienv suangx yiem ndau. Naaic maaih daaih ninh mbuo lorz ndau jouh ndiev bueix mv bei. Zueiz jienv ndau guanh-guanh nyei, maaih deix juv goux jienv ninh mbuo ndau ga'hlen, zueiz jienv ndau ndiangx-gorn ga'hlen. Yie gorngv naaic fangx ndaauv nyei bun mbuo mangc orqc. Se gorngv mbuo mangc orqc, mbuo mangc taux ga'nyiec, mbuo buatc nyei jauv, mbuo buatc nyei naaic gauh heng. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, Tin-Hungh nyei ndiangx-gaaz naaic heng nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo buatc Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo buatc taux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ih zanc naaiv mbuo maaih haaix nyungc baengc? Maaih yiem ganh norm dorngx mienh butv baengc gauh hniev jiex mbuo. Mbuo kouv naanc orqc, mbuo jiemc kouv, maaih dieh norm dorngx gauh kouv jiex mbuo. Mbuo naaiv maaih deix mienh nyanc orv mbuo zungv ngopv. Gemh nyanc gorngv orv youz nzengc, dungh orv, ngongh orv, jaeh orv, mbiauh orv, njaeh orv, jiepc orv. Maaih deix mienh bun jiepv mbuo zungv longc orqc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Dieh norm deic-bung mbuo mbeix mv buatc jiex duqv jiepv nyei orv nyanc. Njaeh nyei orv gauh fai mv buatc jiex, cuotv seix daaih zungv mv buatc jiex. Yiem mbuo deic-bung orqc, mbuo ngopv gorngv mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc nyei. Yie hnamv taux orqc, mbuo zaux mun nyei mienh, maaih deix gorngv, O, yie zaux mun. Mbuo hnamv taux dongh mv maaih zaux nyei mienh, mbuo nyei heng deix mi'aqv. Mbuo m'nqorngv mun orqc, mbuo hnamv taux dongh wuov orqc, maaih deix mienh jaang dongh wuov ngau fai maaih dauh, yie buatc maaih dauh gorx nor, ninh buoz maaih zaux maaih, buoz maaih zaux maaih, i dauh yietc nyungc mv maaih orqc, mv baac douc kuv fienx orqc. Yie gorngv zinh ndaangc yie zueiz jienv gorngv yie zaux mun daaih souv jienv haih douc nor, yie gorngv mv dauh mienh liemh buoz liemh zaux mv maaih, ninh dorh dieh an jienv naaiv bun ninh yiem jienv dieh liuz ninh goiv huix jienv mingh hnangv. Mv baac haaix ndau loh ninh yaac duqv douz, haaix ndau cingx ndaix duqv douz. Cingx ndaix zaih, ninh gorngv maaih nzunc nor ninh gorngv ziex ginx oc, cingx ndaix zaih daaih. Haaix dauh qiex jiez nzengc yiem cingx ndaix oc. Liuz ninh mbuo jangx jienv ninh mv maaih zaux oc, ninh huix huix jienv ga'ndiev ndau mingh taux liuz, ninh gorngv, Tov meih bouh yie an jienv norm don oc. Mienh bouh an jienv norm don liuz, ninh gorngv kuv fienx mbuox yietc zungv mienh liuz, haaix dauh sekv nzengc. Haaix dauh ngopv oc, maaih nzuih ngopv, maaih buoz-zaux ngopv, mingh mingh daaih daaih qiex jiez nzengc, ninh liemh buoz liemh zaux mv maaih, ninh zueiz jienv naaiv yaac longx nyei. Weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh, ninh hitv yiem Tin-Hungh. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc, yiem mbuo nyei maengc, Yesu nyei waac njaaux mbuo gorngv oc, weic haaix nyungc kouv caux zien hitv kuonx naaic haaix nyungc. Zien kouv zien hitv kuonx naaic haaix nyungc oc. Kouv sic yiem mbuo nyei maengc se mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc zoux gong kouv. Naaiv mbuo jangx jienv oc. Kouv sic yiem maengc mv zeiz zoux gong kouv. Zoux gong kouv hitv dangh liuz hnangv longx mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo maaih ziex dauh zoux ziex norm gong. Zoux baac naaiv, zoux baac naaiv, zoux baac naaiv zungv mv maaih ziouc hitv, mv baac mbuo bueix dangh mbuo longx mi'aqv. Sin zaangc zoux gong kouv naaic mbuo hitv dangh hnangv longx mi'aqv. Mv baac zoux gong kouv hitv liuz longx mi'aqv. Yesu laengz naaic mv zeiz gorngv dongh wuov mbuo zoux gong kouv nyungc. Ninh gorngv laengz bun mbuo, ninh laengz naaic mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc zoux gong nyei naaiv baamh gen oc. Maaih deix gorngv, O, mbuo hitv yiem Yesu mv zuqc zoux gong aqv. Mv zeiz oc. Mbuo zuqc zoux nyei. Yesu sai-gorx mbuo zuqc zoux gong. Yesu ganh zoux gong, maaih lungh njang nyei coc, maaih qangx maaih qiex coc zoux gong. Yesu laengz bun wuov nyungc hitv kuonx se baengh orn nyei hnyouv. Baengh orn nyei hnyouv oc. Hnyouv maaih orn-lorqc, hiuv duqv gorngv maengc maaih mouz deic, maengc maaih jaax-zinh, maengc horpc Ziouv nyei za'eix. Naaiv nyungc baengh orn naaiv kungx Ziouv ganh haih bun hnangv. Haiz gorngv lorqc, lungh ndiev butv zoih jiex nyei mienh, maaih ziex nyungc nyungc nyei mienh. Ninh mbuo bueix lorqc, yie, ninh gorngv, mv dauh mienh doic jiex gorngv taux mbuo, ninh gorngv ninh caux ninh auv leih doic wuov oc. Ninh caux ninh auv leih doic liuz ninh auv qiex jiez haic. Ninh auv qiex jiez haic mingh bueix kaeqv biauv yietc muonz 300,000 nyaanh. Yie gorngv, zoux haaix nyungc oc? Ninh gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo yietc seix mbu'ziex doic mienh nongc nyaanh mv nzengc aqv. Mv baac ninh mbuo leih doic liuz ninh auv qiex jiez haic mingh bueix mv norm koiv-nzou maaih kaeqv biauv yietc muonz 300,000. Mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Mv baac ninh mbuo maaih longc, mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn. Mv nyungc baengh orn naaiv oc, dongh Ziouv bun nyei baengh orn naaic, mbuo nyei hnyouv maaih orn-lorqc, mv gunv ga'nyiec maaih haaix nyungc sic ndanc dongz, maaih wuon-baengc gormx mbuo nyei laangz hnangv. Ih hnoi ninh mbuo gorngv maaih 20,000 mienh butv oc. Butv taux 20,000 mi'aqv. 300 lengh mienh daic mi'aqv. Ih zanc maaih mienh 70 laanh mienh bueix jienv ndie-sai biauv oc. Mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo, cau fiem taux ninh mbuo, mbuo zuqc faix fim. Mv baac mbuo nyei hnyouv maaih orn-lorqc weic zuqc se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh zuqc baengc oc. Mbuo gengh zuqc baengc, mbuo gengh zuqc daic, mbuo yaac duqv mingh tin-dorngh, yaac duqv mingh gauh longx nyei dorngx. Mbuo maaih nyungc baengh orn naaiv, baamh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv taux oc, ninh mbuo zuqc baengc nor gamh nziex. Daic nor ziangx aqv, daic nor gengh yietc liuz zuqc kouv. Mbuo sienx Yesu mienh daic duqv njien-youh. Qiex dangx wuov zanc duqv caux Tin-Hungh yiem, meih nqipv meih m'zing dongh nqa'haav laai jiex nzunc, meih nungx meih nyei m'zing da'yietv jiex nzunc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaic mv zeiz longx jiex nyei. Longx jiex nyei maiv dorngx gorngv oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gengh duqv hitv kuonx, gengh maaih baengh orn, mbuo nyei hnyouv gengh maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic, mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh, weic zuqc mbuo ziangh ei jienv Ziouv nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Mv gunv gorngv mbuo zuqc zoux gong kouv deix, mbuo nyei sin zaangc kouv deix, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc mbuo duqv hitv kuonx. Mv gunv gorngv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix kouv, mbuo lingh wuonh ndongc haaix kouv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc mbuo duqv hitv kuonx. Mbuo nyei hnyouv ziouc maaih orn-lorqc, mbuo nyei hnyouv ziouc mv caa haaix nyungc. Ging-Sou jangx mbuo baaux diuh nzung wuov oc, Ziouv zoux yie ba'gi yungh Ziouv, yie ziouc mv caa haaix nyungc nor wuov oc. Se gorngv mbuo laaic duqv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv caa haaix nyungc fai oc? Maaih ziex nyungc mbuo oix nyei, mv baac mbuo mv qiemx zuqc. Mv baac dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo gengh mv caa yietc nyungc. Baulo gorngv, maaih hnaangx nyanc, maaih wuom hopv, maaih lui-houx zuqv, mbuo buangv hnyouv aqv. Yiem naaiv naaiv mbuo gengh mv caa yietc nyungc. Yiem naaiv nyei mienh mv maaih haaix dauh caa yietc nyungc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Ih hnoi maaih mienh ndaam ziex nyungc ndiangx-gaaz. Maaih deix ndaam zuiz nyei ndiangx-gaaz, maaih deix ndaam, mbuo buatc taux lingc caux leiz nyei ndiangx-gaaz. Maaih deix gorngv, Yie sienx Yesu mienh zuqc ei naaiv, zuqc ei naaiv, zuqc zoux naaiv, zuqc zoux wuov. Maaih deix mienh corc hnangv nor ei jienv zoux. Maaih deix mv daan hnangv, maaih deix ninh mbuo ndaam mauv nyei gaaz, ndiangx-gaaz oc, weic zuqc hnyouv ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo maaih ninh mbuo mv buangv hnyouv. Mv nyungc ga'naaiv ngatv jienv ninh mbuo hiev gorx, yiem ninh mbuo jaang, ninh mbuo zuqc laih, ninh mbuo zuqc zoux, weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo mauv dongh ninh mbuo gauh camv deix ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Maaih deix ndaam zinh nyaanh nyei ndiangx-gaaz oc. Weic zinh nyaanh maaih ziex dauh zuqc hnangv nzuqc nzopv jienv ninh mbuo hnyouv nor. Ging-Sou gorngv, Yie naaic mv zuqc nzuqc nzopv jiex nyei hnyouv, mv baac yie zuqc nqimv baqv jiex yie nyei. Zinh ndaangc maaih sung zouc nor, yie maeqv daaih liuz, gorngv yie yietv sortv yietv sortv zouc nor, sortv mv horpc ninh nyei, zouc nzopv jiex yie bieqc naaiv mingh ndo gorngv bieqc nyei buoz daaih, Tiuv ziex laaic lauh mv haih tiuv mv cuotv m'sung zouc. Hauv oc, mangc mv buatc bieqc buoz mingh, mun gorx mun ziex laaic lauh. Faix gorx mv diev ga'naaiv zungv mangc mv buatc, baav zuqc nyei buoz mun ziex laaic lauh nyei tiuv mv cuotv oc. Mv baac nzuqc nzopv zuqc hnyouv nor haaix mun hnamv zaaic. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo hnangv nor oc, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zuqc maaih mv deix weic zinh nyaanh nyei jauv zuqc gaax jienv ninh mbuo nyei hnangv nyiex ga'naaiv hniev nor. Mbuo zuqc zorqv Ziouv nyei ndiangx-gaaz gaax jienv oc. Mv baac maaih camv gorngv dorh ziex nyungc dorngc nyei gaaz daaih gaax zuqc ninh mbuo. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc dorh Ziouv nyei ndiangx-gaaz gaax jienv mbuo, dorh Ziouv nyei waac daaih longx, dorh Ziouv nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yie fei fangv aqv. Naaiv eix leiz hnangv nor daaih gaax jienv mbuo. Mbuo cingx duqv baengh orn. Mbuo nyei maengc cingx maaih zien mouz deic, maaih zien eix leiz, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih buangv hnyouv buangv eix. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbuo mangc taux Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun mbuo hitv kuonx. Yie mv hiuv duqv mbuo ih hnoi haaix dauh kouv oc. Mbuo nyiex haaix nyungc kouv, haaix nyungc gaax jienv mbuo oc. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc gaax nyei oc. Mbuo maaih fu'jueiv mienh, mbuo nyei fu'jueiv zanc-zanc gaax jienv mbuo nyei. Mbuo nzauh taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, nzauh taux ninh mbuo sin zaangc nyei jauv, nzauh taux ninh mbuo hnyouv nyei jauv. Jiex daaih naaiv hnyangx oc, mbuo buatc taux wuon-baengc buangv nzengc lungh ndiev. Mbuo nyei deic-bung hungh jaa jien fouv yienc oc, mbuo nyei deic-bung. Nduoh hlaax nyieqc hnangv mbuo nyei deic-bung yienc nzengc. Se gorngv mbuo haih mangc taux nor mbuo buatc yienc waaic jauv oc. Daan youh mbuo buatc oc, jiex daaih nduoh hlaax nyieqc i ndorn jiex mingh hnangv, ih zanc biei ndorn jiex. Mv baac mbuo nyei deic-bung corc maaih youh nyei, dieh norm deic-bung mv maaih youh mi'aqv. Ying Guoqv deic-bung ih zanc ninh mbuo mv maaih youh. Se gorngv oc, mbuo mv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, lungh ndiev cuotv nyei sic, gorqv-zeic maengc buangh nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic oc. Hnangv yie gorngv mbuox nyei maa nor, biei nzunc paaix, yiem biei hlaax nyieqc ziangh hoc naaic, mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nor gengh hnamv zaaix, aengx dorh jienv wuon-baengc nyei ziangh hoc, gengh aqc nyei. Weic naaiv oc, mbuo buatc oc, mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc buangh nyei sic, mbuo nyei hmuangv doic buangh nyei sic haih bun mbuo kouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh kouv, mbuo zuqc mingh hitv kuonx yiem Yesu. Mbuo maaih ziex dauh mbuo oix lorz ziex nyungc dorngx hitv kuonx oc. Mv gunv gorngv mbuo hitv haaix ndau baac mv haih bun mbuo zien hitv kuonx. Cuotv liuz mbuo hitv yiem Yesu, hitv yiem Yesu nyei waac. Yesu ninh zoux ziangx gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh ndaam mbuo nyei kouv naanc, mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi se gorngv mbuo mienh haaix dauh kouv, mbuo zuqc mingh hitv yiem Yesu. Dongh mv gaengh hiuv duqv Yesu wuov deix ninh mbuo gengh kouv, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Kouv weic zuiz, kouv weic mienv, kouv weic lingc weic leiz, mbuox ninh mbuo daaih hitv yiem Yesu. Naaiv mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo buatc nyei oc, mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix longx baac yiem ninh mbuo maengc, duqv haaix nyungc ndongc haaix longx yiem ninh mbuo maengc baac, duqv longx gauh mbu'ziex gouv mbuo nyei maengc baac, ninh mbuo mv maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv gaengh maaih zien baengh orn yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv nyungc baengh orn, mv nyungc hitv kuonx naaiv kungx yiem Yesu hnangv. Kungx yiem Yesu Giduc hnangv oc. Butv zoih jiex wuov dauh mienh yiem Malaysia deic-bung, Janx-Kaeqv oc. Ninh gorngv zinh ndaangc naaic ninh benx butv zoih jiex dauh mienh yiem norm deic-bung. Ninh gorngv ninh zoux saeng-eix naaic gengh se saeng-eix haaix nyungc daaih daaih, nyaanh daaih naaic daaih, mv zuqc zoux haaix nyungc duqv daaih nyaanh oc. Mv baac jaa duqv nyaanh camv, ninh jaa mv maaih orn-lorqc, jaa maaih kuonx hnyouv, jaa maaih nzauh, nzauh taux naaiv, nzauh taux ndortv naaiv, nzauh taux wuov, nzauh jienv mienh hoic mbuo nyei maengc, nzauh jienv ziex nyungc. Ninh gorngv ninh zingh ginx nor, ninh gorngv zuov taux ninh gorngv ninh nyei maengc haiz nyungc-nyungc kungx morngh, nyungc-nyungc maaih nzengc mi'aqv. Mv baac haiz ninh haiz ninh nyei maengc kungx morngh. Zuov taux ninh duqv Yesu zoux Ziouv gunv jienv ninh nyei maengc, gunv jienv ninh hnyouv, ninh se daaih haiz ninh hnyouv ndipc mingh. Yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, mv maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz maaih norm dorngx maaih norm kuotv nor tong jienv nyei. Jaa zorqv ga'naaiv dapv wuov, jaa dapv camv, jaa kungx, jaa hlo, jaa dapv ndau kuotv jaa hlo, jaa mv buangv hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc, zoux hungh zueiz jienv mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo buangv hnyouv buangv eix hnangv Baulo nor, zueiz jienv loh. Ninh gorngv, yie yiem naaiv loh, yie hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yie maaih nyei. Mv gunv gorngv yie maaih camv maaih zoqc maaih nyanc fai ngorc, yie hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix. Buangv hnyouv buangv eix maaih orn-lorqc baengh orn weic zuqc duqv hitv yiem Yesu, weic zuqc hoqc yiem Yesu. Hnangv mbuo baaux wuov diuh nzung, a'jang mbuo baaux nor, ninh gorngv, yiem baamh gen maaih kouv naanc, maaih sin, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh nyei kouv. Mbuo nyei hnyouv gengh ngorc oix mingh tin-dorngh guoqv. Yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz yiem nyei dorngx, dorh jangx mbuo baaux diuh nzung wuov oc. Hnangv nor, mbuo nyei hnyouv gengh ngorc, ngorc dongh mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Naaiv gengh jienv jiex oc bun mbuo. Naaiv se gorngv mbuo mingh yiem yietc liuz dorngx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nqa'haav mbuo aengx duqv caux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung se mv zeiz dongh setv mueiz yiem nyei deic-bung. Tin-dorngh oc, bun mbuo setv mueiz yiem nyei. Zinh ndaangc mbuo yiem ganh norm guoqv, biaux daaih naaiv guoqv mbuo laaic duqv njien-youh, ih zanc naaiv zuqc kouv. Mv baac maaih norm dorngx gauh njien-youh jiex, heuc tin-dorngh. Hitv yiem Yesu nyei mienh duqv hitv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh hitv yiem Yesu nyei fai? Fai mbuo kouv gorx nyiex ga'naaiv kouv gaax jienv mbuo nyei hnyouv? Mbuo nyei maengc, mbuo nyei mouz deic haaix nyungc jienv hiuv jaaix yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, weic Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong, zoux ziangx nyei gong, yie mbuo hitv yiem ninh zoux ziangx nyei gong. Yie mbuo laengz zingh ninh, ninh zuqc mun bun yie mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun yie mbuo duqv ziangh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, ninh zuqc kouv bun yie mbuo duqv njien-youh, duqv orn-lorqc. Yiem naaiv se zaangc pou-tong buangh zuqc ziex nyungc sic, mv baac yie mbuo mv hnamv taux minc zinh, yie mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei Zaangc Diex. Hoz nqaang yiem tin-dorngh yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz njien-youh, yietc liuz baengh orn yiem Ziouv nza'hmien hnamv zaaic nyei dorngx. Weic zuqc yie mbuo hitv yiem Yesu Giduc, sienx Yesu Giduc, gengh hnamv zaaic. Mv baac dongh mv sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yietc liuz yiem nyei deic nyuoqc, zuqc douz dongh yietc liuz mv daic nyei douz buov jienv, yietc liuz mv daic nyei douz-koiv, waaic jiex nyei mienh gapv zunv yiem nyei dorngx, zuqc dingc zuiz, maaih gaeng nyanc jienv yietc liuz mv daic nyei gaeng. Hnamv zaaic zuqc kouv, mv deix zungv fangx naaiv nuqv taux gengh kouv nyei dorngx. Weic naaiv Zaangc Diex, yie mbuo hnamv nyei mienh, yie mbuo cau fiem nyei mienh, yie mbuo fungc mv longc ziangh hoc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, bun ninh mbuo haih duqv caux yie mbuo yietc liuz yiem wuov njien-youh nyei dorngx. Yie mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih mbuox yie mbuo muoz-doic daaih naaiv Meiv-Guoqv deic-bung weic zuqc naaiv njien-youh nyei, gauh njien-youh deix zinh ndaangc. Mv dungx muangx mienh gorngv haeqv, gorngv daaih naaiv Meiv-Guoqv deic-bung haih zuqc Janx nyanc ninh mbuo hngongx nyei jauv. Gorngv haeqv ziex dauh mienh biaux nzuonx ganh norm guoqv mv daaih Meiv-Guoqv deic-bung. Maaih ziex dauh yiem naaiv baamh gen gorngv haeqv heuc mv duqv sienx Ziouv. Maaih mienh gengh camv nyei gengh biaux mv sienx Ziouv, Zaangc Diex, gengh korv-fiqv. Tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo gengh haih hiuv dingc, zunv dingc hnyouv, yangh zaqc diuh jauv, mv pienx zaaix yaac mv pienx mbiaauc, mangc dingc Yesu Giduc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Zorqv Yesu nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zorqv ninh nyei waac daaih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo yangh mv diuh jauv, yangh hepc nyei jauv, yangh hlang nyei jauv, mingh taux tin-dorngh nyei jauv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc ngatv zuqc ninh mbuo. Tov Ziouv bouh faaux bun ninh mbuo buangh zuqc nyei heng, bun ninh mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, tutv njiec yiem Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax oc, Zaangc Diex. Kungx Ziouv ganh hnangv dauh hnangv haih tengx, butv baengc maiv haih daaih tengx duqv, Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv hnangv. Ziouv maaih qaqv haih tengx zorc, maaih qaqv haih bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Mv daan hnangv, maaih qaqv haih gengh zorc longx ninh mbuo, bun ninh mbuo nzuqc nzuonx seix taux tin-dorngh. Zien duqv zorc longx naaic dongh yie mbuo nzuonx seix. Cuotv liuz mbuo nzuonx seix naaic mv haih duqv zorc longx dongh yie mbuo nyei baengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv meih liuc leiz ziangx zorc longx yie mbuo maaih hnoi. Yie gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu ganh gorngv, haaix dauh kouv hnaangx, yie ganh naaiv yie nor gunv daaih hitv yiem yie. Ninh bun mbuo duqv hitv kuonx daaih sienx Ziouv, daaih lorz Ziouv, daaih hitv yiem Ziouv nyei. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx jiex. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, daaih hitv yiem yie, zorc yie nyei ndiangx gaax gaax jienv cuotv yiem yie. Mbuo ziouc duqv zien baengh orn. Weic Yesu zoux ziangh gong, mbuo hitv kuonx yiem Giduc. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx njiec. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, ganh daaih hitv kuonx, daaih sienx Ziouv Yesu duqv bieqc hitv kuonx dorngx. Haiz kuv fienx oix zuqc sienx, maiv dungx ngaih nzauh heix zaih piatv tin-dorngh orn-lorqc dorngx. Yiem baamh gen maaih kouv naanc, maaih sin hnyouv lingh wuonh kouv. Mbuo nyei hnyouv gengh ngorc, oix mingh tin-dorngh guoqv. Yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz yiem nyei dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh